Once these have been agreed and there is positive IG pressure, the discharge can begin. That's 1348, commence discharge. Hello deck watch, if you can have a check round on deck please and check the offshore manifold. As the ullage is small at the start, the correct pressure will be reached quickly. Then there will be a period of adjustment as the inert gas supply adjusts to the rate of discharge and the increasing tank space above the cargo. The deck crew needs to monitor the IG system throughout the discharge. If the system fails, cargo discharge will have to be stopped. If the IG pressure falls, then cargo pumps will need to be slowed. If the oxygen level becomes too high, alarms will sound, and the system may vent to the funnel or shut down automatically. Cargo operations will not be able to start again until the inert gas is operating properly. Once the discharge is complete, inert gas is delivered to the tanks until the designated pressure is reached. The oxygen content of the tank atmosphere must be 8% or below, and the pressure at least 100 millimeters water gauge. Once these conditions are achieved, the plant can be shut down. Hello engine room, tube opposite here. That's just finished with the IG, if you could switch it over to diesel and shut it down. Okay. The inert gas system is generally not required during the ballast passage, unless there is a need for further purging prior to gas freeing to permit tank entry. The first step in tank entry is purging the tank until the hydrocarbon level is below 2% by volume. Once this value has stabilized, then gas freeing can begin. It must continue until the oxygen content is 21%, and a combustible gas meter shows a reading of less than 1% of the lower flammable limit. Hydrogen sulfide may also need to be checked. Check the Material Safety Data Sheet, the MSDS, to see if you need to check for benzene or mercaptans. This gas freeing can either be by the dilution or displacement method. Your ship's manuals will tell you which your system is designed for. Operation manual, not operation manual. Operation manual. Analysis of the oxygen content must be made at several different. Oxygen analysis load the camera. Appoint lady time me out. The calculate machine lady do our so the tiny hammer to out without it. Sensing time to do it. Now dilution displacement levels to follow the progress of the procedure. The air must enter at high velocity to ensure thorough mixing. The probes show the gradual replacement of the gas. In the displacement method, low velocity air is required. Again, several readings are needed. Here, there is a boundary between the inert gas and the air. The probes will show a sudden change rather than a gradual one. Any tank entry must be approved by the master and supervised and strictly controlled by a senior officer and the correct procedures observed. These procedures will be found in the ship's manuals and in the International Safety Guide for Oil Tankers and Terminals, Appendix I. Once all personnel have left the tank and all equipment has been removed, the tank will need to be re-inerted.
Re-inerting will be by the same method as gas freeing, either the dilution or displacement method, whichever is used on your ship. Oxygen readings should be made regularly, at least at the top and the bottom of the tank, until the oxygen content is below 8%. There are no hidden secrets in successfully operating an inert gas system. It takes attention to detail, keeping to the proper procedures, and keeping up with maintenance. The inert gas system is a fundamental safety system of every petroleum tanker. Inert gas is protecting the ship throughout each and every operation, both at sea and in port. The correct operation of all components of the system is especially important during discharge, when it is vital to the commercial success of the ship, as well as to the safety of everyone on board. During operation, the deck department must continually monitor the inert gas oxygen content and pressure. Okay, now that's what. In a case, ne, what the video, no? Literally, a little day how, no? I leave general chap video, Palita, Palulesa, Erama, the in a case, ne, what the video, little day operation of the mother, not by my Sapio Haga, not a good element, who you are the Naga Sapio Haga, now level, not a video, linear chap. I would also Sapio. No, a John Yaga the Robales of too much cheated, not the Tagara Una Bonema Bada, just see level, no sort of mess to fresh out the least of the house, no, I don't know. Who's a Sabino of your man, Haga the Robaka as a TP chavo. Not to never the video safety feature body chile, not a Sule, Requirement Yam, the General system, and lower the pressure, no flew to the scrapper, scrapper, the inner gas car, flugastic, la, flugastic, you know, what Palo, you not saying. That's an Kajara, not the she never, no, nothing, eon, no cool down the water, cleaning the water. I drug with a palu less or she, Mamma Island, she never is only to about less or low water pressure, not high water level in the scrubber, she yanni, high in a gas temperature, let do a monitoring loan, temperature monitoring loan in a temperature Miala is on the Alami, not a safety feature. The child landing about is you in a gas blue, now motor in a gas blue. No regulation body is here. Eric only never the day, not freely, not the Alani mean, the oxygen 5% and Joris Alami, feelers of power supply, no, or the value control of the power supply, no. A little go moment of others, no, Bibia, Alami, no power malign Alami, but the moment power malau generate a filia pit at a circuit breaker to filia pit. Lower level, what does he do? She level nanny lemmy out, yanni lemmy out, no, lower level lamy, low in a gas pressure, nanny, high in a gas pressure, I don't know, nanny, not by any beautiful or solas, yeah, the morima, that have a safety feature. Additional requirement in a gas generator, not a set to be the in a gas generator, Boa in a gas system of your a little system you do. The Ganja to be there. In a gas generator, no, in a gas generator, Majaro, see Nela, not a Galo, Garma, see Danny Nela is in. Millilena, landing, I diamond by insect sublime, not seen airline. Lammy, power failure, payment, other delivery of Libya by LMP, power supply by LMP, power failure, control system, power failure, and LMP, the Elania, Alessa, in a gas to be the several. In a gas generator, she yam of Japan, no? That's why in Roa, the guy who built a Jayaga, not the body, Bidoles, or in a gas net, but the day a Jaya, not the Alon Bido, in a gas net, but the day Jaya Bido, not the Roa. Not to net dweeby, not lame at Jaya Pipare, to net dweeby or lare Jaya, Jerobales, or Crude washing looked at Jaya Pippa. Crude washing, but the video of Mother, Crude washing sort of ballet, Edigani inside, Crude washing sort of the many advantage, not over the water washing. Water washing, she didn't see that as sign, the advantage to do me, and the reduce the operation and pollution with your short chat. And the more in about the video, not the abuse I'm a international, not IMO International Maritime Organization, I am one video, Chamatare, Requirement, not Nagama, the Morima, not about you, pollution, Pawan, share, not the local man, so that chatty sheet. And each other, Baba Lesoro,
accidental pollution နဲ့ operational pollution ပေါ့ pollution ကိုကျွန်တော်နှစ်ပိုင်းခွဲပါတယ်ရှေ့မှာလဲနော်ရှေ့မှာလဲဆရာတို့ကျွန်တော်ပြောဦးပါတယ်နော်ဆိုတော့ operational pollution နဲ့ accidental pollution နှစ်ပိုင်းရှိတယ် accidental pollution ဆိုတော့ motor တဆဖြစ်တာသင်္ဘောတောင်းတင်တဲ့ခါးကျိုးတဲ့ pipe ပေါက်တဲ့စီတွေထွက်သွားတယ်ဒါကကျတော့ accidental pollution မတော်တဆဖြစ်တာနော် operational pollution ကြတော့အဲ့လိုမဟုတ် operational pollution ကြတော့ကျွန်တော်ကဘာလဲဆိုတော့ဒီသင်္ဘောက operation လုပ်နေရင် tank cleaning လုပ်တယ် tank cleaning လုပ်ရင်စီတွေထွက်သွားတဲ့ဟာနော်အဲ့တော့အဲ့ဒါကိုကျွန်တော် operational pollution လို့ပြောပါတယ်တကယ်တမ်းကျတော့သူကစီတင်တဲ့သင်္ဘောတွေမှာ tank cleaning လုပ်ရတယ်စီတွေတင်ပြီးတဲ့အခါမှာ tank cleaning လုပ်မယ်နောက်ထပ်စီကိုထပ်တင်တော့မယ်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်က tank cleaning လုပ်တဲ့အချိန်မှာခုနစီတွေကိုရေနဲ့ဆေးလိုက်တယ်ဆေးတဲ့အခါမှာစီနဲ့ရေနဲ့ရောနေတဲ့ mixture တွေထွက်လာတယ်အဲ့ဒီကောင်တွေကကျွန်တော်က pollution ကိုဖြစ်စေတယ်နော်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်က operational pollution ဆိုတာအဲ့ဒါပြောတာအဲ့တော့ crane tanker with the inner gas system and approved fish washing equipment can use the crane as a washing medium နော်အဲ့တော့ crane tanker တွေမှာ inner gas system သုံးရမယ်ဒါကြောင့်အရှိကကျွန်တော် inner gas ကိုပြောခဲ့ပြီ inner gas ကကျွန်တော်ဗာလဲမီးလောင်မှာဆိုတဲ့အတွက် oxygen ကို short ချတဲ့အနေနဲ့တက်တာနော်အဲ့တော့ fish washing equipment တွေတက်ထားရမယ်အဲ့မှာကျွန်တော်ဗာလေးဆရာတို့သတိထားရမယ်ဆို fish ဆိုတဲ့ဟာလေးပါ washing equipment နော်ဒီဆေးတဲ့ကောင်က fish washing equipment ဖြစ်မယ်ဘာသုံးပြီးတော့ဆေးလဲဆိုတော့ use the crude oil as a washing medium ဖြစ်တဲ့ crude oil ကိုပြောအဲ့တော့ washing medium ဆိုတဲ့ဟာလေးကိုကျွန်တော်နားလည်အောင်နည်းနည်းလေးချဲ့ပြီးတော့စဉ်းစားကြည့်အောင်နော် washing medium ဆိုတာကျွန်တော်ဘာဖြစ်မလဲဆိုတော့ဥပမာပြင်ကျွန်တော်ကလက်ဆေးမယ်ပေါ့လက်ဆေးမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ဆပ်ပြာနဲ့ဆေးတယ်လက်ဆေးဆပ်ပြာနဲ့ဆေးတယ်ဆိုတော့အဲဒီဆပ်ပြာကကျွန်တော်ဘာလဲဆိုတော့ washing medium နော်နည်းနည်းလေးပို့ပြီးတော့မျက်စိနဲ့မြင်အောင်ကျွန်တော်ပြောမယ်ဆိုရင်နော်ကျွန်တော်ကလက်မှာစီကြီးတွေပြီးသွားတယ်နော်တစ်ခါတည်းမှာကျွန်တော်ကားတွေပါလေနော်ပြင်တယ်ကားတွေပါလေနှိုက်လိုက်တယ်စဖုံးတွေပါလေဖွင့်ပြီးတော့နှိုက်လိုက်တယ်အဲ့မှာလက်မှာကျွန်တော်စီကြီးတွေပြီးသွားတယ်စီကြီးတွေပြီးသွားရင်ကျွန်တော်ဆပ်ပြာနဲ့ဆေးတယ်ဆပ်ပြာနဲ့ဆေးမပြောင်းဘူးကောင်ဆပ်ပြာနဲ့ဆေးလို့မရဘူးအဲ့တော့ဆပ်ပြာနဲ့မဆေးခင်မှာကျွန်တော်ဘာအရင်လုပ်ရလဲဆိုတော့ဓာတ်ဆီတို့ဒီဇယ်တို့နဲ့အရင်ပုတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ကဆေးရတယ်နော်ဓာတ်ဆီဒီဇယ်နဲ့အရင်ဆေးလိုက်တယ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်နောက်တစ်ခါဆပ်ပြာနဲ့ထပ်ဆေးတယ်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ကဘာကိုပြောချင်တာလဲဆိုတော့ဓာတ်ဆီဒီဇယ်နဲ့ဆေးတော့မှဒီခုနကားအင်ဂျင်ထဲမှာကတ်နေတဲ့ဂျိုးတွေပေါ့နော်လက်မှာပေးသွားတဲ့ဂျိုးတွေကိုဓာတ်ဆီဒီဇယ်တွေနဲ့ဖြော်ချတာနော်ဖြော်ချတယ်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်က solvent action လို့ပြောတယ်နောက်ပိုင်းလည်းကျွန်တော်လာပါလိမ့်မယ်နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီဟာကိုကျွန်တော်က crude oil ကိုပဲ washing media ဖြစ်နေသုံးတယ်ခုနကလိုပေါ့ဓာတ်ဆီဒီဇယ်ကိုသုံးပြီးတော့ကျွန်တော်လက်ကိုဆေးလိုက်တယ်အဲ့ဒီသဘောပဲနော်ဆိုတော့ဒီကောင်က crude oil ကိုသုံးပြီးတော့ဆေးမှဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့သူနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘာတွေပါလဲပေါ့နော် crane washing ဆိုတာပါလေ crane washing ဆိုတာ is the name given to the methods of cleaning tank cleaning လုပ်တဲ့ method ဖြစ်ပါတယ်နော် crane tanker တွေမှာဘိုင်ပြီးဆို high pressure jet nozzle နဲ့ဆေးတယ်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်မျက်စိနဲ့ဆရာတို့မြင်အောင်ကျွန်တော်ပြောမယ်ဆို meter pipe နဲ့ထိုးပြီးတော့ကျွန်တော်ကသမောကိုဆေးတယ်နော်ဆိုတော့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော် pressure jet ပဲ high pressure jet ပဲဒါပေမဲ့ meter pipe နဲ့ထိုးဆေးတာကကျွန်တော်ရိုးတန်းတန်းရေနဲ့ထိုးဆေးတာဒီမှာကရိုးတန်းတန်းရေမဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်အဲ့ဒီ crude oil နဲ့ပြန်သုံးပြီးတော့ဆေးမှာနော်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ဆွေးနွေးရမှာ crude oil ဆိုတာဘာလဲနော်ရှိမှလည်းကျွန်တော်ပြောမယ် crude oil ဆိုတာသူကစီချမ်းနေပဲနော်ဆိုတော့လွယ်လွယ်ကူကူနဲ့နားလည်လွယ်အောင်ဆရာတို့ပြောမယ်ဆိုရေနံတွင်းတွေမှာရေနံတူးပြီးတော့ထုတ်လိုက်တဲ့အခါမှာနော်ရေနံတူးလိုက်တယ်တူးပြီးတော့ထုတ်လိုက်တဲ့အခါမှာအောက်ကရေနံတွေကုန်ကျန်းရေနံစိမ်းခေါ်မှာပေါ့မြန်မာလိုပြောတော့နော်ကုန်ကျန်းတွေထွက်လာရေနံစိမ်းတွေထွက်လာအဲ့ရေနံစိမ်းတွေကိုမှကျွန်တော်ကတည်လာပြီးတော့မှရေနံချက်ဆက်ယုံပို့ပါရေနံချက်ဆက်ယုံရောက်တော့မှသူကတန့်စင်လိုက်တော့မှကျွန်တော်ကဒီသုံးလို့ရတဲ့ fuel ပေါ့လောင်စာဆီအဆင့်ကိုရောက်သွားအဲ့မှာကျွန်တော်ကဓာတ်ဆီတွေထွက်လာတယ်ဒီဇယ်တွေထွက်လာတယ်လေယာဉ်ဆီတွေထွက်လာတယ်စသဖြင့်နော်အဲ့တော့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ကဒီရေနံစိမ်းတွေကြတော့သူက crude oil အဲ့ဒီကောင်ကိုကျွန်တော်ကဘာကြောင့်အဲ့ဒါကိုပြောနေလဲဆိုတော့ဒီ crude oil ရဲ့သဘောကကျွန်တော်ချွဲကြီးဖြစ်နေဒါကိုဆရာတို့အဓိကပြောတယ်နော်အဲ့တော့ methods of cleaning of the tank crude oil tanker တွေမှာသုံးတယ် by means of high pressure jet with the crude oil cargo itself crude oil cargo ကိုသုံးပြီးတော့ပြန်ဆေးတယ် wine to remove wine ပေါ့ COC နဲ့ဆေးတယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ခုနဆရာတို့ကျွန်တော်နမူနာပြောသလိုပဲကားကိုကျွန်တော်ကနော်ကားဆက်ဖုံးဖွင့်ပြီးတော့အရင်တော့ကားတွေဆိုပူဆိုးတယ်ကျွန်တော်ကားတွေအဟောင်းနေအခုခေတ်ကတော့နည်းနည်းကားနည်းနည်းတက်လာစီနော်အဲ့တော့ကားအဟောင်းနေဆိုရင်ကျွန်တော်ဆက်ဖုံးဖွင့်ဟို99နိုင်ကျွန်တော်လက်ဒီမှာအကုန်လုံးပေးရညစ်ပါလာနော်စီကြီးတွေအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ဆက်ပြနဲ့သွားဆေးမပြောင်းဘာလို့ရလဲဆိုတော့ဓာတ်ဆီဒီဇယ်နဲ့အရင်ပို့ပြီးတော့ဆေးရဆေးပြီးတော့မှအဝတ်နဲ့ပြောင်းတုတ်ပြီးတော့မှတစ်ခါဆက်ပြနဲ့ထပ်ဆေးအဲ့လိုဆေးရတယ်ဒါဆိုရင်လက်မှာပေးနေတဲ့ခုနစီကြီးတွေစီဂျိုးတွေကိုကျွန်တော်ဓာတ်ဆီဒီဇယ်ကိုသုံးပြီးတော့ဖြော်ချလိုက်တာအဲ့ဒီတိုင်းပဲကျွန်တော်ဒီမှာကျွန်တော် crude oil ကသူကရေနံစိမ်းတွေဖြစ်တဲ့အတွက်နော်စီးကတ်တယ်ပေါ့အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ဖြော်ချတဲ့အခါမှာဘာကိုသုံးလဲဆိုတော့တခါ CO ပဲပြန်သုံးပြီးတော့နော်ဒီ crude oil ကိုပဲသုံးပြီးတော့ဆိုတော့ဒါကြောင့် wine to remove wine ဆိုတာ COC နဲ့ဖယ်ထုတ်တယ်နော်ကျွန်တော်ဒီမြန်မာစကားပုံပေါ့မြန်မာစကားပုံကျွန်တော်တို့ပါရှိတယ်ရေကြောင့်ဖြစ်တဲ့အညစ်အကြေးတွေကိုရေနဲ့ပြန်ဆေးတယ်နော်ရေကြောင့်ဖြစ်တဲ့ရွှွညွန့်တွေနော်ရွှွတွေဘာကြောင့်ဖြစ်တာရေကြောင့်ဖြစ်တယ်ရေကြောင့်ဖြစ်တဲ့ရွှွညွန့်တွေကိုကျွန်တော်ကဘာနဲ့ပြန်ဆေးလဲဆိုတော့ရေနဲ့ပဲပြန်ဆေးရတယ်အဲ့ဒီတိုင်းမဲ့သူက C ကြောင့်ဖြစ်တဲ့ဟာကို C နဲ့ပြန်ဆေး wine to remove wine ဆိုတာနော် pressure 9 to 10 kg per centimeter square ရှိတဲ့ pressure နဲ့ဆေးတယ် operation can take place either in the ports or at sea နော်ကမ်းနားမှာလည်းလုပ်လို့ရတယ်ပင်လယ်မှာလည်းလုပ်ရတယ် between the discharge ပို့နော်စိတ်ကမ်းမှာသွားနေတဲ့လမ်းမှာလည်းကျွန်တော်ကလုပ်လို့ရပါတယ်နော်ဒါ crude washing ကိုသူက introduce လုပ်တာပဲအဲ့တော့ crude washing ကိုလည်းဆရာတို့မျက်စိထဲမှာမြင်အောင် crude washing နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာလေးတွေလည်းကျွန်တော်နည်းနည်းနမူနာလေးကြည့်ကြည့်ရအောင်ဟုတ်ရင်ပြောနေ crude washing ကဘာလို့ဆိုလို့မသိဖြစ်မှာဆိုလို့နော်ဒါ crude washing ပြီးဖြစ်တာ